Kāhu. He tae rorotu ki a Kāhu te mātete. E ai ki tōna whaea, ko te Karitane Yellow, ā, ka whakakākahutia a Kāhu ki te kahurangi kia pīata ai ōna karu. Erangi, ka wara a Kāhu ki te tae mātete o te whenua, o ngā tauwhenua hoki. Te tai o ngā hikurangi o te kāhu. Te tai o te waitai pākaka mai i te kaha o Tamaterā me ngā pukapuka tawhito hoki. Ka ngaro te pai o te mātete i ngā rā, ā, ka mātete haere wētahi atu pukapuka. I marena a Kahu i tētahi Pākehā whai rawa. Harikoa ana tana, tōna whaea. I tētahi rā ka kite a Kahu i te tae mātete o ngā marū i tana tinana. He wawā, ā, ka rere te kāhu. E oma Rāpeti mā. Kahu. Kahu had always liked mustard. Her mother had called it Karitane yellow and dressed her in blue to bring out the colour of her eyes. She wanted the slippery mustard of whenua and faraway lands, the wild dance mustard of fur and feathers, the time-marking mustard of brown ink in sunlight and musty old books. Mustard disappeared from fashion, and many more pages turned her favourite colour. She married a wealthy Pākehā, to her mother's joy. One day, looking down, she noticed blue welts turning a wild mustard. One loud phew, a kahu rises, a rabbit thumps.